Tabeuet tasawuf ngon tauhid mantong. Hana tabeuet fiqah, dak cangguek-cangguek jeuet tabasoe lam kupiah. Tapi ban tabeuet fiqah nyan najis, han sah ibadah teuh. Ileumèe nyang wajéb tabeuet, nyang peurtama ileumèe tauhid. Deungon tabeuet ileumèe tauhid taturi Allah. Nyang keudua meunyangkot deungon ilmu fiqah, tatu'oh ibadat, taturi syarat dan rukun, taturi peureulèe dan sunat, dan tatu'oh ibadat nyan nyang geutueng sah seumayang dan nyang laén-laén. Dan ngon tabeuet nyan taturi seumayang nyan han geutueng, kareuna keunong najis, han sép syarat, dan sebagainya. Keumudian nyang keulhèe wajéb tabeuet ileumèe tasawuf. Deungon tabeuet ileumèe tasawuf, walaupun amal teuh bacut, tapi beumakna le di sisi Allah. Kareuna ileumèe tasawuf nyoe ileumèe peugah akibat, ileumèe meugantung ngon jroh até geutanyoe. Kareuna neupeugah lé Nabi, dalam tuboh tanyoe na siluweue darah. Bila darah nyan göt, turot ban saboh tuboh. Bila darah nyan brôk, turot brôk ban saboh tuboh. Peue darah nyan? Até. Jadi, meunyoe nan ileumèe lhèe boh macam nyoe, lhèe bahagian, han jihan beutabeuet, ileumèe nyan fardhu ain. Meunyoe tabeuet dua mantong pakri, han sép. Ya, miseue tabeuet tauhid ngon fiqah mantong. Walaupun le amal ibadah teuh hana beumakna. Tabeuet tasawuf ngon tauhid mantong. Hana tabeuet fiqah, dak cangguek-cangguek jeuet tabasoe lam kupiah. Tapi ban tabeuet fiqah nyan najis, han sah ibadah teuh. Ya, meunyoe meunan cara keulakuan peubuet ibadah, nyan musti cara peubuet meulalui ilmu fiqah. Cara menjaga jih musti deungon na ileumèe tasawuf dan wajéb tabeuet tauhid, supaya lé geutanyoe göt antara geutanyoe ngon Allah, tateupeue ka göt taturi Droeneuh nyan, dan peue-peue nyang tasangkot paut ngon peurintah Droeneuh nyan siap tapeubuet.